E me rapèle que mos parents prenián de dalhaires l'estiu. E qu'èra d'òmes que montavan de la Corresa, per exemple, de Limosins. S'apelavan, los apeliam los Limosins. E vòstra bòria èra bèla? Ah oui, 109 ectaras, que n'i aviá. I aviá una montanha, Mont Arlemont. Saiam quatre a la montanha. E après, a la bòria, aviam sièis o sèt personas. Ben, oui, anam far la sason, oui, Auvèrnhe, per 6 ans. Ben, oui, lo prumièr còp, aviái 6 ans, qu'èra en 45, qu'èra d'ailleurs lo prumièr còp que tornava montar fins a Auvèrnhe, dempuèi la guèrra, i a, degun i anava. E i èra montat amb vòstre cosin? Ouais, mès lo cosin, el coneissiá, i èra montat d'autres còps, davant la guèrra, quoi. Mon paire, il était, son père, oui. I anava, i anava, amb son fraire. Il était à Murat, lui, je crois. Mès i montava a la fièra, ici. Ouais. E nosautres, bon, començàvem coma aquò, voilà. Continuàvem coma aquò, mès. E alòrs, i aviá un gars dins lo vilatge que i èra dejà montat. E alòrs, i èra tornat davalar, e son employeur i a dit: «Se me tròbe quauqu'un mai dins lo ton coin, e se vòlon venir, los prendrai.» Alòrs, jo me disi, furi d'acòrd de lo segre, e i aviá mon bèl-fraire, lo fraire, donc, de ma femna, que n'aviam parlat, e fui besonh de venir tanben. E alòrs, bon, montaram dins lo Cantal, d'ailleurs, qu'èra pas tot a fait ras de la Corresa, puisque i èram amont Grelèx, en patois, amont Grenlí. E alòrs, qu'èra una fèrma qu'èra isolada, just a costat de la montanha que i a al Mont Grenlí. Tratavan de mèma, a la prima, e après, quand avián 2 ans, las espilhavan a la montanha, puisque podiam pus la gardar, quò èra tròp just. E oui, la bòria èra pas pro bèla. Ah, ouais. Èra tròp just. E alòrs, anavan trabalhar per paiar l'estiva. Ah, oui. Mès las aviam montadas a pè, de bòrd èran montadas a Eglisanèu. Partiam de las aubaginas de Barratz, quoi, mès las aubaginas de dins l'aiga, bon. Partiam a 3 oras de matin, e a 8 oras o 9 oras de ser, èram arribats a Monau, a pè. E i a bien de monde d'aquí que li montavan? Oh, pas bien, mès enfin, aicí, i a dos o tres jeunes que i montavan. Son novial, parelh, i a un autre tres o quatre gars que i anavan. Se voliá pas forçar, chaliá saber dalhar, nos aicí disam pas dalhar, disam sejar, mès çò que compta surtot, quò es de saber picar e afutar la pèira. E chaliá li montar en sa besonha, li montar en la dalha? Ah, chaliá aver tot çò que chaliá, oui, oui, la dalha, lo faucon, la pèira, lo codièr, lo martèl, l'enclume, tot çò que chaliá. E perqué fasián venir lo Lemosin per fauçar los Auvernhats? Parce que, a mon avis, deviá aver la renommada de bien sejar, benlèu. E quò es vertat que la Corresa, i a bèlcòp de jeunes que montavan dins lo Cantal far la campanha. Mès n'i a que i demoravan dormir, eh. E me lotgèri pendent un mes a la fièira, perque quò èra una fièira, nos vendiam coma de la bèstia. A Murat, lo 4 de julhet, qu'èra la vòta a Monau, e matin qu'èra un marchau que se fasiá entre òmes, quoi. E coma que se passava? E ben, los Auvernhats demandavan que, quand volián ganhar, lor demandaián un pauc mai que perdrián aver, quoi. Puèi discutaián un moment, e quand vesián que, quand lors prix s'acordavan, nos menavan beure un veire, e aquí quand nos menavan beure un veire, quò voliá dire que lo marchau anava èsser conclut. Podián pas beure davant, eh. E coma fasiá lo monde per saber lo que se volián lotjar? De davant, gardavan la codièra o quauqua ren, mès aquí, n'aviam pas ren, ni dalha, ni codièra, mès los Auvernhats i coneisson drin, alors vesián très bien quand qu'èra dau Lemosin. Qu'èra lo 4 de julhet. N'i aviá un autre a Marcinòt, lo 2 de julhet. Mas ieu ère jamai anat en aquel Marcinòt, ère totjorn anat a Muròu, perque aviam un nomat Vaishèira, Nauviala, que aviá una camioneta, e nos montava a la fièira a Muròu. E montava pas a Marcinòt, montava mai a Muròu. D'accord. Aquò fai que totjorn anaiam a Muròu, non. E alòrs, avètz coneishut tot aquò, avètz coneishut? Ah oui, n'ai coneishut de castanhaires. Montavan a Marcenat e montavan per tres setmanas emb mi. Tres o quatre ensemble, prenián un taxi o un vigil que les montava. E buvián quauques canons. Mais oui, parce que a Marcenat, en principe, quò èra li bons dalhaires que se logavan, e lo lendeman, lo rèste partiá a Murat. E aqueles que trobavan pas de trabalh, ben, tornavan partir chas eles. Ah, n'i a que trobavan pas de trabalh, quand même. Oui, oui, quò arribava, oui. Avètz pres dins vòstra bòria? Ah oui, los parents n'avián tres o quatre. Totjorn tres. E ben, a la fèira, e ben, lo monde anava lai, li lojavan, sabètz, e oui, mais quò èra facile, avián la dalha sobre l'espanla, e l'enclume, e avián un pichon baluchon. E alòrs, demandavan quant de jorns sabètz montar, tres setmanas, un mes, quò dependiá. E après, chaliá far lo marchat. Mais lo marchat, i aviá de messonjas. Tot se disiá pas la vertat. E oui, mais ouais, mais a miègjorn quò èra achabat, hein. Ouais, començaiam de partir lo 4 a Muròu, lo 4 julhet, a Muròu, e nos presentaiam a Monau au grop Quaro de Auvernhat per nos far lo jòc, per se jòc, per anar se jòc, o dalhar, coma disián ieu. Alòrs, nos lotjaiam, coma aquò. La premièra lòtja que faguère ieu, quò es a Gèna. Chas un nomat Pierre Xavier, a Nogèira, exactament lo vilatge, qu'èra en 48, quò. En 48, qu'èra davant de partir al regiment. N'aviá mai 19 ans. D'après, i anaràn, i montaiam pel trin, lo car de Cans a Orlhò, e per preniam lo trin de Cans a Muròu. Al debut, i montaiam coma aquò. Alòrs, nos talham a Monau, sus la plaça, lo fauchon, la dalha, jos lo braç, e lo Auvernhat vesiá cossí qu'èra un sejaire que voliá trabalhar. Aviam l'allura d'un balin o d'un fenhant, peu importe, mais enfin. E alòrs nos lotjaiam coma aquò, discutaiam los prix quand même. I aviá, voliam ganhar tant, tant. Oh non, pechaire, es tròp tard, pim, pam. Qu'èra lo marchand. Si aviam a far d'un patron que la figura nos plasiá, nos lotjaiam, e puèi voilà, si quò nos plasiá pas, ben, aperiam qu'un autre venguèsse. Mès quand quò anava, montava, que tres, quatre sasons, chas lo mème, quand tot lo monde èra content. Passava mème pas a Marcenat, telefonava, disiá, lo patron disiá, e ben, tau jorn, e anava dirèctament a la bòria. Aquí un darnièr, te coneissiá perque tu l'as patron, eh? Oui. Que siá d'Alança o de Vergèna, si n'aviá pas aisat a Riu, lo aviá dit lo vesin o tal, lo coneissiá. Alòrs, ieu aquel d'aquí, en Polha, non, qu'ai confiança, mès aquel d'alai, ai pas tròp, i aviá dos copains que i èran, o disiá, ieu, pichon, qu'ai pas tròp, perque qu'a pas tròp, tròp, c'est tot lo patron, eh? Qu'èra aital, enfin. Mès ieu me carrava, Auvèrnhe, ai totjorn aimat l'Auvèrnhe. Non, pas la fièra. Non, non, nosautres qu'èra per l'intermediaire de patrons qu'èran a Monau, que montavan estiva, montavan l'estiva, quoi. Per paiar las estivas. Per un biais de sens. Voilà. I anava de bicicleta? Ouais, ouais, en velo. Aquò deviá pas èsser aisat per botar la dalha sus... Si, si, la plejavan. Ah, e ben la demontava? E la demontava, e la plejavan, e la botavan sus le cadre, e puis... La culhièra èra penduda autorn dei goets, e puèi partiam sejar. Quauque jorn nos en viam, eh. E anavan, èran pas bien vièlhs, eh, èran d'arrachar de jòus temps, eh. A tot cassar, mème avián pas. E quand partiatz d'aquí, partiatz amb la dalha completa? Oui, oui. E l'enclume? Ah oui, oui, l'enclume, lo martèl e la... Mès n'i a que avián lo banc tanben. Parce que l'enclume, i a aquel que plantaián dins la tèrra, e l'aute qu'èra pus cort, mès que se plantava sur un banchon. E ieu n'aviái paur d'aqueu de la tèrra. Trobave totjorn un arrièr, un arrièr de, i a bèlcòp de fraisse, mon òme. La bordura qu'es tot dau fraisse. I a de las arrièrs que sautavan, plantavan dins l'arrièr. Oui, tal. Mai quò botjava mièlh, quò teniá mièlh quò que dins la tèrra. Sus tota quintada, la portava al faure, la facièira. E alòrs, parce que chaliá la pèça que montava tot a fait de naut, que fusse arrondida de façon a far la pichòta rota del, quoi. E alòrs, d'aute qu'èra lo martèl que portava l'arrondir e tustava sus l'enclume que i èra plat dessús, carrament. Ah oui, oui, oui. Satala, satala, la paire de Lombardie, quand anirà dins la prairie, que coperà la barba de sabre e la colha de bòu. Flic, flac, flic, flac, flic, flac. La colha de bòu, c'est une herbe qui est très, très dure à couper. E la pèira, quò èra una pèira, una pèira d'afialar, quoi. Ente se trobava aquela pèira? Quò èra de gars que vendián quò a la fièra. E coma, d'ente venián? Pas de, venián de país que venián d'Italia, per començar, e aguèt trobat, e menavan bien, afialavan bien. Mès la lombarda, qu'èra la melhora de las pèiras. Qu'èra plan melhor que de la Norton, per exemple. Ah oui, ah oui, oui, la Norton, la Norton, oh, si, que fai copar un pauc sus lo còp, mès que dura pas longtemps, eh. E puèi la batajon, donc, çò qui picai, chal far un chamin, escrasar l'acièr de façon que siasse bien, bien mince per poder copar. La Norton, qu'a bufa, qu'es tròp grossièr coma, qu'usa l'acièr. Autrament, si, per copar las arromèas o un truc coma aquò, per bricolar, aura se sap ja pus. Mès quand aviá una dalha que copava bien, chaliá i far atencion. Aura la mèma dalha copa la faugièra, las arromèas, lo boisson, alòrs que pòt pas copar, eh. Lo talh se brita e que copa pas après, que copa pas. D'acòrd. I a la manita darrièr, e puèi la manita davant, quoi. E puèi i a lo cercle en fèrre e lo cunh, per cunhar la dalha. N'i a ja qu'avián un cunh en bois, mès ieu qu'èra un cunh en fèrre. Quela punhada tòrta. Las doas punhadas son tòrtas, nosautres aicí, dins nòstra region de Bòrd, èra totas doas dreitas. E quand arribava aicí a Eglisanèu, n'i a una que i a una chamba d'èga. Èra faita coma aquò, quò èra manjada e se revirava e la tapava per dessús. Mès i a una abitud, se sabe coma. E de qué èra lo mange? Oh, quò i a de tot, eh, i a de fraisse, bien de fraisse. Nosautres, quò èra de mange qu'èra en fraisse, quò èra tribolat de pointuts que lo fasiá. E fasiá de bon mange. Mès bon, i a tota categoria de bòsc, eh. N'i a que prenián de bòsc un pauc leugièr, mès quò teniá pas, perque quand quò forçava un bocin, eh. Quò èra pas... Après, que i a de mai? I a la codièra? E ben, la codièra e la ceintura. La codièra de qué èra? Èra, ben, èra faita ben de vèrnhe. De bòsc, que possèi bòrd de rien, quoi, de vèrnhe. La pointa de la codièra s'acabava en pointa. E alòrs, quand os arrestava, e picava la codièra dins la tèrra. E la culhièra teniá dreita. Aquò's pas dangerós, eh. I a una mòrla, enfilave la coa de la dalha, e sobre la coa de la dalha, i enfolhave lo coenh d'un còp de martèl. Oh, ben, quò èra de bòsc, en general de bòsc dur, de bòsc de fraisse o de bòsc de chaine. Mès bon. E pièi quand ai abatut la dalha, èra pas lo torn de la tornar montar e de partir, la chaliá reglar. Explica-me quò aquí. Oui, ben, dic pas. Alors, comencave de picar vòstra dalha, la botave, la manjave, quand èra presque pas tròp forçada, la chasave. Alors, i a un truc que badava la largor, la largor des rangs, e alors la chaliá reglar, que badèssa pas tròp, perque après preniá un gròs còp de lama quand envoiave la dalha. Alors, chaliá la reglar de manièra que preniá un pichòt còp de dalha, quoi. E pièi, bon, oh, quò èra tot un sistèma, eh. E alors, chal bien reglar la dalha quand òm la monta, perque chal que lo talon de la dalha e la poncha de la dalha fason à peu près le même nivèl. Ah ouais. Alors, aquò's una manièra de pausar lo fauchon contra l'enclume, e na marca en lo talon, na marca al long, alai, d'una raiura, quoi, e na mena la poncha per veire que quò facha à peu près just. Al fauchon èra fach de bòsc. Èra replejat, èra torçut vers l'arrièr, un brave pauc torçut, mon fauchon. Qu'èra un vesin que lo fasiá, alai, a Chauva. Una marroquina que fasiá lo fauchon, mai la culhièra en bòsc, ieu la fasiá. E après, lo fauchon que venguèt de fèr e tot aquò, non? Oh, oui, mès n'i a de fèr, aquí, mès quò vai pas très bien. Que pas equilibre parelh. Es una question d'equilibre encara de la dalha, una manièra de pausar lo dodin, sus la doas manitas, e la dalha deu leugièrament levar la poncha. Autrament, si lèva pas leugièrament, avètz tendéncia a picar la dalha dins la tèrra. Presenta de res, mès que chal reglar coma chal. E qu'es pas tot aqueu que fa lo fauchon que son capable de lo far. Ah oui. Lo manche, en principi, qu'èra mon paire qu'èra fustièr, menusièr, lo fasiá surtot en fraisse. O alors en chali, e pesava un bocin de bòsc que aviá un pauc la forma de... Parce que aicí, lo mièlh qu'anava per sejar, qu'èra lo fauchon tòrt. Avètz jamai agut de fauchon en fèr? Si, encara se'n tròba dins de la fièira. Mès son pas venent coma aqueu que se fasiá en bòsc. La ponhada de pel mièg, aquí, que la ponhada i èra sovent, chaliá pesar un aure que fasiá un angle, parce que montava, i èra fixat après lo dalhon, e montava un pichòt pauc, aquí, mès perque teniá lo mièlh, que chaliá assajar de'n trobar de quauque luòc que portèsse la forma à peu près. E la ponhada del chòt, qu'èra un bocin de bòsc long coma aquò, e dintrava pel mièg e lo botava al chòt. Mès n'i a que la fasián, fasián una ponhada d'escaire, mès en doas pèças, quoi. En doas pèças. Lo matin, nos levaiam, me fasiá d'aire a la vaca de bas, a l'escur, dins la granja. E alors, e oui, oui. E alors, l'entendiam quand se levava, parce que jasiá al-dessús de nosautres, quand tombava de lièch, nos portava lo cafè, mème pas caud, freg, dins un bòl, o sai pas qué, me rapèli pus bien. E alors, partiam segar d'aquí, partiam segar, mès lo solelh èra pas levat encara, eh. E ben, me beuiam un pauc de cafè, e puèi après, començam. Partiam sejar a 5 oras al matin, eh. A 5 oras, un pauc de cafè sus la taula, aquí, un passat dins la cort, a la bachassa. Nos desbarbolhàvem un pauc, perque l'aiga es freja, mon autre, te respondiam, se carrava a 5 oras al matin, de desbarbolhar, la moca, prrr. apelavan aquò la vachaja, aquò es la vachaja, aquò es un bèl bòi, aquò la vacha buòu. Dins la cort, che ben, un bòsc de pinhièr, eh? Un pinhièr qu'es gròs coma aquò, que trauca de gent, mès fai 7 o 8 mètres, aquò depend de la vachaja. Apelavan aquò la vachaja. Mès l'aiga correnta, que veniá de la montanha e tot, perque au verd, i a l'aiga fresca e correnta, eh. Alòrs, pas allà un còp e en aial, però. Aquí encora èran de pointes, cuidavan dins la crotz. Cuidavan per l'estable. Eh oui. E i a pas d'ièr, non, soit que cuidavan dins la granja, o soit que cuidavan dins la crotz de la vacha. Qu'èra dur quand même, eh, parce que, en tot cas, lo matin, davant lo solelh levat, eh? E puis que li a picat la dalha, e que copèsse, eh? E ne'n fasiam quand même a doi, aquí, sovent a doi, ne fasiam, sai pas quant d'ectaras, 60 ectaras. Pas tant! Si, eh ben si. Eh, ah, ben tè. Lo 1èr matin, fuguèram dins la maison, puèi 4 oras e mièja, venguèt nos revelhar, èra completament negre. E quand arribèram dins la maison, i aviá ren sus la taula. Pas de cafè, ren. Alòrs anèram a la vachaja, beguèram un còp d'aiga, e puèi nos desbarbolhèram un pauc. Mès pendent aquel temps, entendiam l'autre que chitava. Lo vesiam mème pas dins lo bòsc. Èra completament negre. A 7 oras. A 7 oras nos portavan lo cacha-crota. A 7 oras lo cacha-crota, nos portavan largament pro per far, e a 9 oras aviam lo dret de tornar copar un croston e de beure un còp. Nos portavan, sai pas se nos portavan a 9 oras un pauc de vin, verament. E que quò èra a 7 oras? Quò èra de sopa, quò èra de... Non, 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 del repàs freg, eh, del cacha-crota. Un cacha-crota. Mès fasiam de bon cacha-crota, eh. E quò es a dire, dau pan, de... Oh, i aviá de tot, del patè, del saucisson, del jambon, del fromatge, mès surtot lo fromatge, i a, quò depend lo nombre qu'èram, a 400 te portavan, bon, je sais pas, 3 kilos de fromage, peut-être. Voilà, mais on coupait là-dedans comme, non minjariam mai que de pan, d'ailleurs. Mai que de pan. Nos portavan lo cacha-crosta a 9 oras. Nos portavan lo torchon, lo botavan sus l'èrba e nos sonavan venir cachar la crosta. E nos fasián manjar de lard, mès quò èra pas de lard entrelardat, quò èra de lard, lard. E tot lo monde l'aimava pas, surtot quand èra chaud. Quò es de lard que èra espés a 3 dets e que tremblava sus bèl toalhon, e que quò èra dur al manjar. E i a pas de vin, eh. Nos fasián biure lo mèrgue. E que n'avián pas tròp l'abituda, quand i èran montats d'una jornada o doas, i aviá de far la ceintura. Tota la maison, mon òme, elevava los tessons. E alòrs, tuava los tessons, eh. E alòrs, mès lo raça, mon òme, coma del gran, mès lo gran n'es pas repugnant coma aicí. E mème lo gran, ieu l'aimavi bien, eh. E ben, après, a miègjorn, que nos coneisson. Nosautes i anàvem, enfin, generalament lo patron veniá, nos tuflava, nos fasiá signe a la sopa. Mès minjàvem a la mèma taula, parce que i a daus endreits quand n'aviá, parce que i a de la maison que n'aviá una quinzena de sejaires, eh. I a de las gròssas fèrmas. E alòrs, sovent, dins aquela gròssa fèrma, minjavan pas en lo patron. Minjavan pas dins una pèça a costat. Mès nosautes, quand minjàvem a la maison, minjàvem en deu. E ça, vosautres, que... Ah, tot lo monde manjava ensemble. Fasiá un pauc partida de la familha. Oh, quauqu'un, oui, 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 oui. E quauque, aquí, una bòria aquí, mai tai qu'a la fin, aura son mòrts. E manjavan a part. Ai, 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 i a tres o quatre dins lo coin aquí. Mès n'aviá pas bona renomada aquí, aquí, là. E èra bien treta? Ah, oui. Mès nos donava pas bien de vin, eh. E portant, i èra domatge, parce que se passa que lo vin de la Planesa, amont, parce que dins la Planesa, i a daus endreches que fan del vin, eh. E aquò èra un vin clarin, e èra assez clar, presque del rosé, mès i èra bon, eh. E alòrs, mès nos, si, nos portava un selhon d'aiga als Alps. E alòrs nosautes sovent preniam una botilha que melanjam, mès un lo pagava, nos lo vendiam lo vin. E ne melanjaiam un pauc dins un veire d'aiga, un truc coma aquò, quand nos la copava un pauc. Lo batejava. Lo batejava. E alòrs, de qué i fasiá per manjar, manjava coma vosautes? Ah oui. De lard, de coca, de chauga, de carròta, e après de macaroni, de gratin, et après de fromage, et puis voilà, et puis, et de sopa. I a quauques uns que nos an dit que trobavan lo zi a dire, que i a pas de zi. Ah, aquí, quò èra un autre parelh de monde, aquò aquí. Oh, nosautres, a Movaròcha, aviam un canon de matin, un canon a mièg, e dos a miègjorn, e lo còp que i a un pauc mai, e après a 4 oras, e a devastar. Oh, me n'a chatat a costat. What? S'avèi vengut de Perion, aquí. E ben, var Pont de Ròcha, aquí, que fasiá otèl e restaurant, quò i barrava, i a pas agut de suita. E i anava, aquí, qu'èra de viga. Mès nosautres mai, var l'ostau, me n'a chatat de viga, me rapèle pus quant pagava, eh. Mès nos èra ganhant, que lo temps qu'anava al bistrò, e ben, teniá qu'aquí, partiá, disiá, e vas prendre una sopina e litre la pagava, quoi. Oh, si, non passava lo moment, eh. On nos avons fait du bien, eh. Pas. Donc, quoi, i aviá mai de lard que non i a minjat, mès enfin, qu'a l'epòca. Del lard o tal, i a lo gròs, mès i a jamai fa pauc, mès enfin, ben moment que te rassasias jo, mès enfin, minjaiam quand même, et puis voilà, donc, e mi, jo, mès mi son pas mòrt, eh, mès enfin, se voliá trabalhar, ça i a minjat un pauc. Donc, que fasiam tot lo jorn, aviam una ora de prangièr a miègjorn. Mès quand fasiá rentrar lo filh, i aviá pas de prangièr, fasiá trabalhar tot lo jorn. I aviá un pauc 4 oras. Aquí lo minjaiam al pro. Alòrs, 4 oras, qu'èra parelh. I aviá un bòl de cafè al lòc, podiá copar una bricòla, te portava quauquarren, mès al pro, là, al pro te portava. Ah ouais, ben. E fenavan tota una jornada. Tant de levar de sol, d'ai que coisar de sol, qu'anava, quand lo sol se coisava, marchavan pus. Quò fasiá de jornadas de 13, 14 oras, eh, mai, quauquarren mai, eh. Mès bon, la jornada èra un pauc longa, eh. Quand n'ai amat de rachèt de jeutan, e ben, lo ser n'ai pas besoin de vos brossar per vos far dormir. Que quand ai achabat la jornada, un còp de pilha per la figura, lavar lo pè, i a pas de docha. I a lei. Eh oui. E alòrs, e puis en plus, dins certanas fèrmas, aviá una ora dins la jornada per anar batre la dalha, per picar la dalha, per la far copar. E, mès ieu me reservère que se atapava una pèira, voliá pas passar tot lo matin a jangolhar, parce que d'abituda qu'èra entre mièg 11 oras e miègjorn, que i aviá de la fèrma que n'avián mal lo drit d'anar picar la dalha en aquel moment. Alòrs, se a 9 oras del matin aviá atapat una pèira, e ben, après, a jangolhar tot lo matin, çò que tant que podiá trobar l'enclume e lo martèl per l'arranjar. Aquel que tombava sus una pèira, sus una socha, èra la monda, pagava un litre. La dalha se picava dos còps per jorn, quand se fasiá la jornada completa de dalha. Per picar la dalha, que preniá quant de temps? Oh, un quart d'ora, 20 minutas. Sans tròp se preissar, quoi. Puèi, qu'ei de mème, qu'ei de mème, se n'i a pas de mal, se n'i a pas tapat de pèira. Se i a just far tornar passar, bien, ton talh, oui, e un tuston, tot, mès se i a, disam, un bocin qu'èra partit, un truc coma aquò, alors, ti se i a assajat de lo ratrapar, de far un talh a cedri, perque se ti que fasiá un invèrs, ça va pas non plus, eh. Que vai pas tròp. Si una borra trapava una pèira, oui, chaliá tornar batre. Ah oui. E alòrs? E ben, alòrs, ti se chaliá partir, partiá, abandonava, ti. Ah oui. La chaliá anar arranjar quand même, eh. Alòrs, fasiá pas partir del ram, enfin, chaliá tornar batre. Mai una batahola menava pas aquò. Ah oui. Alòrs, quò arribava rarament, mès enfin, coma, ieu coma arribava. Coma mème arribava de pitar una dalha, eh. Ah oui. Ah oui. De pitar una dalha. E partir a Lança o a Gèna, ne'n crompar una, eh. Ah oui, oui. Que pas sovent, mès enfin, coma arribava, ieu, quò arribava d'aute. Quò es tal, la vita coma aquò. Èra pas tròp mal, alòrs nos assitàiam, quand, de còps quand n'aviá pas tròp, tròp besonh, mème, disiam, que lo posa un pauc, quand nos assitàiam un pauc a l'ombra, e picaiam. E fasiam durar lo plaser. Bon, mès caliá quand même arribar a lo copar e lo fenar. Mès i a de còps que n'i aviá de còps modòl d'èrba copada. E ne compte, a doi, a la dalha, coma aquò, ben, n'an de copar de l'èrba, parce que se copa bien, l'èrba. E pas dur a copar. Mès enfin, quand même, cal sègre lo corrèr. E aquò èra dur a copar. E quand se dava per la còsta, mon, de Glijanèu, e al piau de boc qu'èra tan long, se la dalha copava pas, e ben, se dava l'èrba e chava lo bolhon. Perque a Menoire, lo monde me disiá que l'èrba dins lo Cantal, qu'èra pas de l'èrba tan dura coma aicí. E l'òme me diguèt qu'èra coma de cesar de la salada. Oui, oui, mès tot de bastiment. Dins de país coma, perque fumava, ben, la barrièra qu'ablava, ben, lo parc. E alòrs, quand tombava dins d'èrba qu'èra dins la barrièra, qu'èra d'èrba que se susava, coma si se dèra salada, qu'èra d'èrba tendra, qu'èra d'èrba grassa. Mès quand se dava plan pendilha que lo parc i passava pas, e ben, quò que ieu te pilhar sovent, te a pas un man i capí, eh. Lo pial de bòu fai la roja, tu sais, es pas facil a copar. Mès nosautes aicí la coneissèm. E qu'es quò, lo pial de bòu en francés? Jo sai mai pauc coma quò s'apèla en francés. Ai jamai cerchat, ai jamai cerchat lo nom. Bon, nosautes l'apèla aquò lo pial de bòu. Qu'es de l'èrba magra, puslèu, quoi, que es pas facil a copar, quoi. Mès l'inconvenient qu'i a, i a las ancianas, e aquí que sabiá sesar qu'on aviá, mès quand i a una còssa de las ancianas que fasiá 1 mètre 50, e que le gars veniá de batre, si l'envoiava tròp, tròp dreit, le batant i demorava dins, se cassava, e après per sesar, l'autre qu'èra darrièr s'ocupava pas, sesava après d'estalon. E alòrs, tu ias tornar batre, tu ias partir e batre e tornar far le batant. Mès la tu ias ocupar un biais, un estuflet, coma disiá. E, oh, si, quò sesava bien, e aimava bien sesar. Tant bon, on s'a batre e afialar, quò èra un plaser, eh. A la dalha, partiam tots dos, ensemble, al cap del prat, e fasiam un davalar. Parce que davalava quand même leugièrament, quand que pas tot planièr, normalament. E alòrs, un darrièr l'autre, mès qu'èra sovent que li doblavi lo ròtle. E que li plasiá pas tròp. E oui, parce que Bon, ieu aviá un pauc d'amor pròpri, voliá avançar quand même, e puèi caliá far lo fen, caliá, en principi, me disián que çò que volián pas, que volián pas de lo seat. Mancava pas bien, mès, e après, sai pas coma s'arranjava. Tornava trapar la rota de la bassa Corresa, de l'auta Corresa, e puèi, e voilà. Mès ère entremièg quand même un aute chin que i aviá, qu'èra pus vièlh que ieu. Alòrs ieu me trobave a la coa, bien segur. Oui. Alòrs lo patron se demandava, çò disiá, e lo gèli, çò disiá, quand irà? E ben, quand irà, ieu sai pas que quand irà, parce que n'ai pas montat Auvèrnhe sans saber se jòia, eh. E i aviá dau ram de 2 o 3 mètres, long. E alòrs me bòte darrièr, ieu, me l'auciái, parce que a mon aura, gent, ne devon copar. Qu'es pas del barbabó coma a l'ansa, mon aura, eh. A gent, qu'es de la jalada, perque qu'es del boire. Alòrs, que se copava très bien, ieu auciái, e sans me vantar, ère darrièr, mès lo boièr grand darrièr, aval, quand aviá chavat son ram, aviá pas tornat téner darrièr, mon aura. E coma fasiá per chesar? N'i aviá un qu'èra davant, que... Ah, i a le mèstre, le mèstre aval, quoi. Le premier, le patron, pas le patron, mais un représentant des patrons, quoi. E chesava e veniá darrièr l'autre. D'accord, e que chèc? E alors le premier, si le patron i donava la pèça, alumava, donc. E saliá sègre? E saliá sègre, oui. Se seguiá pas le patron, i tornarà passar. E lo boièr grand, qu'èra lo comandant dau val, e... Oui, segurament, lo boièr grand, en principi, teniá l'interès del patron. Normal. C'est-à-dire, lo boièr grand preniá los òrdres del patron, e après, los autres de sègre. E èra aquí tota l'annada, lo boièr grand? Ah oui, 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 oui. Mès quand lo mèstre aval èra un pauc turlós, alors après, que fasiá de saillet, aquí que chesava bien à peu près, que teniá la fiala, la dalha bien afialada, lo fotiá darrièr lo mèstre aval. E qu'es aquí qu'i a aplicacion. Perque quò atacava, quò fasiá lo sprint aquí après. E tant que n'aviá pas fotut lo mèstre aval dins l'èrba, s'arrestava pas. E alors passava au costat dei gars que chesava, e lo fotiá dins l'èrba, e puèi se n'anava, los autres laissava debrolhar ben son bazar, laissava desaborrar le ram, quoi. Oh, quò èra pas meschant, mès quò èra marcar sa fòrça, quoi. Quò èra la rivalitat d'òme a òme, coma pertot. E i aviá de mèstre aval qu'èran coma çò, quand même. Ouais, mès n'i a bien que quò èra un pauc turlós. E possava lo maximum per que quò trabalhèsse le maximum. E bon. Si, oui, si, aviam sans arrêt, sans arrêt, tota la setmana, si lo temps èra pas brave, que podiam pas fenar, allez, copaviam, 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 tot lo temps. E quitament si pleviá? Ah oui, oui. Ah oui, e ben, alors, del matin al ser. Mès quand fasiá solelh, quò anava, mès quand plaviá, quò èra pas facile per fenar. Alors, caçavan de bòsc e fasián de fagòts. Ah oui. E dalhavan pas quand pleviá, quand pleviá? Ah oui, mès pas pendent 400 jorns dalhavan. Fasián lo torn e après, lo paire e la faucheuse e la sèga dalhavan lo rèsta. Fasián lo recuratge. Ouais, mès quand èran quatre o cinc, saliá pas far aquò 15 jorns, hein, parce que lo fen veniá ros. E après lo chaliá arranjar, lo rastèr. Se plaviá d'un còp, saliá pas qu'un après, saliá far seston. I a plòure 8 jorns e tots dos chesavan, que plève, que vente, chesavan quand même. E alòrs après, quò tornava atacar darrièr, fenar bèl rastèth. Rastèth, e puèi, quand avián achabat fenar, que quò comencava de sechar, se ramenava o ben dos tres parelhs de vachas, o de buòus, si n'i aviá, mès de còps que i a n'i aviá pas, e ramassavan bèl char, e menavan voidar dins la granja. E còps que i a quò rentrava bien, mès còps que i a quò s'estortilhava per rentrar. Quand aquò èra pas tròp, la bèstia n'èra pas tròp donda, i a d'explicacions. Fasián de pan d'auriá qu'èra a 25, 30 de, d'abòrd, podiá pas davalar tot drech, i a passar un biais. Mès bon, lo monde èra mai valhent qu'anhèu. Ai mai l'abituda, coma dise. Ouais, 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 mai valhent. E chesavan en davalar, alòrs? Ah, oui, oui. Ah ben, montar, quò èra pas comòde. E en davalar, quò èra parelh, quand pluviá. Si n'i aviá mai tròp d'esquiá, pas tròp morlat, e tombavi sus la dalha. Mès bon, quò èra un autre temps. Mès... Quand quò es bien segat, que quò es bien rasclat, e que quò fai lo rond, quò es brave, que. Me cal zo far, eh. N'en reve pas quand, a la fin de la jornada, quand n'en ve que an fach tot aquel carrèl, tot aquel rond, de la poncha al fons, que i aviá, oh, o sai pas, mès, benlèu 200 mètres, pas long, benlèu, sans quitar lo talh, aquí, eh. E n'i a un temps mème que podiá pas, i arribava a tornar en vila. Voilà, voilà. Ouais, enfin, n'i aviá pas bien, parce que mème que quò fosse dur, oui, l'amor pròpri que passava e tornava là, parce que disiá, quand tornarem al vilatge, voilà, oui, oui, non passava èsser de causa, i pas podiá, non. Montava 15 jorns, 3 setmanas, coma fasiá un pauc d'argent, eh. E i aviá pas de chèc d'aquel temps. Aviá l'argent a l'ostau, lo païsan. E i a la tireta de l'armatge. Quò èra pas coma nui, aura non mès de papier. Oui, oui, en principi èra pagat armi, que fasiá à peu près una moiena de 3000 francs per jorn. Que fasiá bien mai que quauqu'un qu'èra... À peu près lo doble. Bon, una annada i ère vejat, parce que i aviá entendut parlar que i aviá del monde, daus òmes, ganhavan tant coma lo restant de l'annada en far lor campanha d'Auvèrnhe. Qu'èra per ameliorar nòstre ordinari, eh. Mon paire n'aviá pas 100 francs per me donar lo dimenge per anar dançar a Chanalhièr, eh. Que ganhava, que raportava, oui, èran contents d'i anar, o èran contents d'i anar, parce que avián una bona paia, enfin, pas, e non donava pas 50 vacas, mès una vedèla, que fasiá la valor d'una vedèla. Ère bien content. Aviá ganhat 7250 francs a l'epòca, qu'èra la valor de la pus brava vacha de l'estable. Ah oui? Ah oui. Ah, qu'èra bien paiat, aquí. Ah, oh, qu'èra bien paiat, oui. Mès qu'èra dur, eh. Pas evident. La restaurant, se deviá pas comptar, eh. La sason Auvèrnhe, quò s'es arrestat, mème temps que ma generacion, après la modernizacion es arribada, aviá achatat los tracteurs una bèla còpa, i aviá la machina per s'assemblar, i aviá la botelhassa, après lo emballeur, etcetèra. Quò fai que n'aviá pus besonh d'obrièrs, qu'èra la mecanica que fasiá tot. Autrament, i aviá bèlcòp de jeunes, ma generacion, que montavan coma nau, eh. Mème los Auvernhats, quand la machina s'es sautada, o abandonar çò que fasiá sitjar peu gròs que lotjava, e ieu botar la vacha, e còp o mòrt, o gendri, o pòdon passar en la machina. Que après, n'aviam marre de montar a Monau, parce que quand sabiam que i aviá fam quand arribàvem a Monau, al temps. Qu'èra l'epòca de la motofosseuse, en aquel moment aquí. En 59, dilhèu 58, 50, la motofosseuse èra sautada. Ieu disi que torni engatjar pas una motofosseuse. Ò, pechaire, çò ditz, Albèrt, se me prometètz de la venir far marchar, la vau quèrre cossí. Oi, se vos promete pas de tornar far, se ditz que l'annada après tornariá pas, que aviam prevut de nos maridar, e puèi tornariá pas, autrament m'anava quèrre una motofosseuse. Ò, si, quò se fasiá. Mès bon, e puèi lo monde èra mai abituat a maralhar que anhesiá pas lo montar, non. D'abòrd i passèron, quò l'annada passada. Mès quò se vei pus, i a de vachas pertot. Aura, fau tornar fotre un lac, la sixième i montèt, i a 4 o 5 ans, aquí. Mès que la vila de, enfin, vila, que pas la granda vila, Lança, quoi, que a achatat aquela proprietat, e aura, vau tornar botar un lac, que toristic, quoi, e la fèrma que i èra, e vau botar un otèl. Ah ouais. Ouais. E lo jorn que i anaràn, justament, l'otèl èra barrat, poguère pas rentrar dins l'otèl. Mès veguère lo bastiment, qu'es exactament lo mème, quoi, lo bien sûr ameliorat, retapat, quoi. Mès qu'es totjorn lo mème bastiment, que aguère plaser a lo tornar veire. Voilà, mès on s'amusava, eh. Oui. I a lo monde, i a la dròlla, mon òme, que te responde que, sabe, galopava pas lo sejaire, mès prèsque, eh. Eh ben. Oh, i a una pichòta filha, aquí, qu'a à peu près mon atge, aquí, en aquel moment, aquí. E n'i a una auta a la letariá, i a una letariá en aquel moment, i es pus, a Malharga, aquí, i a doas gojatas, me venián m'emmerdar al prat, t'avián chauçada. Eh oui, mais c'était comme ça, dans le Cantal. C'était comme ça. Donc, i a de monde de Dalhaire que s'èran maridats aicí? Oui, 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 oui. N'i a que las femnas partián aicí, encò que s'èran maridats. E ben, sabiam que la femna seguèsse l'òme. E n'i aguèt que venguèron gendre, quand même? Ah, n'ai coneissut tres o quatre. E l'autre que, e ben, se maridava pas, mès bon. Quò arribava, mai? Ah, ben, quò exista dempuèi que lo monde es monde, aquò. I a de bòrias que avián de dròllas, una o doas que avián mai de 20 ans, 22 o 3 ans, o 20 ans. E se se volián maridar en de Lemosin, se maridavan en de Lemosin? Se maridavan en de Lemosin. Ben oui. Ah ben, la vida es faita coma aquò. En Lemosin, quò's en francés. Castanhal son francés, Lichai que mai. Mès d'Erlòt, i aviá mai que de la Corresa que se maridavan. Ah oui, n'ai agut de la Losera. Mès venián pas longtemps, una setmana, doas setmanas. Vas Sent Flor montavan. Lichai que. Marchavan los esclòps, n'avián pas de pantoflas. Enquèra? Ah oui, mès ieu vos parle en 55, 6, après aquí, eh. Fai migada. E queu que veniá de la Corresa, aviá de... Ah, èra, aviá de galòchas, èra un pauc pus evoluat. Mès la Losera, putain. L'Avairon, non, i aviá pas de l'Avairon. Gaire, gaire. Qui se de l'Avairon montavan a París. Anavan far li bonhar. un avocat de Lemosin coma aquò que sabiá bien, bien dalhar o? Oh, oui. Oh, oui, oui. Sabiá trabalhar, eh. E i a de tot, parièr. Mas enfin, dins l'ensemble, si, si. Si, si, n'èra pas. Aquí, qu'aviam agut, n'èra pas de saber, eh. Aviá bona reputacion. Ah, oui, oui, oui. Mas quand quò anava montar, que tres, quatre sasons, c'est lo mème. Quand tot lo monde èra content. Passava mème pas a Marcenat, telefonava, disiá, lo patron disiá, e ben, tau jorn, e anava dirèctament a la bòria. Mas son coquins, los Auvernhats. E alòrs, vendiá lo Saint-Nectaire pus char que lo Cantal valiá, que fai que per minjar nos donava mai del Cantal. N'i a jamai, fasiá lo Saint-Nectaire, mas jamai non n'i a donat. E a miègjorn, anàvem minjar una bocada a chas el, e nos donava un pauc de pan, amb del fromatge, de la crosta de fromatge de Cantal, aquí, que èra bon, el fromatge. Mas i a pas de melhor. Lo gòt veniá mai de rentrar de presonièr. E sa maire, que deviá aver 45 ans a l'epòca, n'aviá mai gardat una vacha per aver un pauc de lach. E lo paure diable èra malurós, perque quand arribaràn, nos disiá que n'aviá pas de vin. E que los autres Auvernhats, ieu, mancava pas de vin, perque del miègjorn montava la mièja de vin per davalar la pèça de fromatge. E ilh, coma n'aviá pas de fromatge, podiá pas far lo maçanèr. Que fai que passèran la campanha sans vin. Ieu, quò me genava pas, perque lo vin n'es jamai estat bien fòrt de dessús. Mas mon cosin, ilh, quò lo genava. E quand tornava partir, emmenava de fromatge, non? Mai? Ah, coma nosautres que lo fasiam, lo remblava un parelh de quilòs. Disiá, compte, un pauc de burre, e a l'armada que vi. Sentèrem de las causas, aquò, que quò siá de l'ebreu. Un jòune que controlava ta emission, que girava que quò s'arrabiá. I vau comprene de l'ebreu. Alors oui, lo dalhaire, que se parlava patois, alors. Ah, oui, oui. E tot lo temps? Oh, ma foi, oui. Pas bien de francés, pas bien. De còps que i a a maison, ma maire parlava lo francés un pauc, mais sinon, parlava lo patois. Non, mais quò, à peu près lo mème qu'ici, hein. Lo patois se ressembla mielhs en lo nòste que suposem se davalam de bòrd. Dejà l'endejós de Valea, dins lo Lop, qu'es pus du tot lo mème patois de nosautres, aquí. Mais tandis que lo Cantal, òm lo compren mielhs. Òm aviá montat per la gestion, per la montanha, quoi. Quò èra una autra vita qu'ici. Mas ieu me carrava. Auvèrnhe, ai totjorn aimat l'Auvèrnhe. Dans le Brivadois, il commence sa campagne et sa chanson. Le travail fini, il s'avance dans la Limagne et l'Ambron. Le faucheur Sauguin, levé de bon matin, s'en va à travers les cultures couper la luzerne fleurie. Prévoyant, ça je vous l'assure, il n'oublie jamais son baril. Prenant la Couze comme guide, monte vers Ardes et Saint-Alyre. Et lorsqu'un patron le décide, donne ses marteaux pour finir. Le jeune Sauguin, toujours plein d'entrain, De partout en plena montagne, il est bien plus estimé. Renseignez-vous comme il gagne, il est toujours le mieux payé. Qu'il soit à Brion, à Auzolles, à Boutarès ou à Jassy, toujours le sot gain se console lorsqu'il a le mal du pays. Il chante le soir pour chasser le cafard. J'aime Saugues et la haute tour, son église, ses prés, ses champs. J'aime encore mieux ma petite payse qui m'attend dans le Gévaudan. Du côté de la Gaudivel, au bord des lacs enchanteurs, il va finir sa ritournelle, fauchant toujours avec ardeur. Puis un beau matin, prenant son chemin, il s'en va sur sa pétrolette, la campagne étant terminée, songeant à la petite Sauguette qu'au pays il va retrouver. Mas enfin, qu'es pas l'annada qui ven que tornarai montar Auvèrnha, eh?